ulici jedne od gradskih opština između ostalih živjeli su Bruca, Braca, Bruda i Brada. To su 4 druga, 4 debila iz 4 različite porodice, iz 4 različita broja, ali jedne mahale. A ja sam Brudin Pit, koji nit kriv ni dužan svjedočim najvećem besmislu na svakodnevnom nivou. Horor. Znaš kakvi su to likovi. Bruda je vazda agresivan, mislim jes moj gazda, ali fakat pretjeruje. Brada, joj Brada. Brada je glup ko kurac, znači pitovi mu se smiju. Braca je babin sin, babo zna s iz koje stranke, a on klošar, duša mu izbas šaberom. Nije ga jednom stari vadio iz murije. A Bruca je glas bez razuma. Nako čudan momak. Hele nese, puno su vam pričali o nama, a sad nas konačno i vidite. Dobrodošli u Švrakino. Jesi ružan, Brada, fujala, pa vidite kakav si bolan. Jes, vala. Bruda, ja sam se sjebao kog sam ružan, el memi, odvratan sam. Pa ne znam, ja sam vala normala kupo, u stvari siro, samo sam se tusto bio, sam odmah tusto si. Jaj, Braca, već me počeo nervirat, djetan, ba vidite kakav si ba. A vidi Bruce, lutke, moje duša, moja kako mi je lijep, joj. A realno sam vala ja lafac. Vidi mi djetan, vidi mi tetovaže, vidi me, sad ću se stetovirat. Neka te Braca, stante Bruda, ohani Brada. Men se ovo ne sviđa nikako. Joj, moraš ti, vazdama, šta se to ne sviđa, hajde rec. Pa sad nas hale mogu vidjet, drug. Prije su nas samo mogli čut. Ofirni smo, kontaž. Moj da nismo, el memi. Uglavnom, u rubnoj ulici jedne od gradskih opština ništa se značajno nije dešavalo. Bruca, Braca, Bruda i Brada su se standardno prepušavali. Aj mi nešto reci, Bruda, Braca, da te brat nešto pita, da se ne naljutiš. Što se ti baš, ali ono baš, rijetko smiješ, Bruda. Ma nije mi do smijeha, gospodara mi, nikako ba. Kako misliš? Nije ti do smijeha. Šta pa kako mislim ba? Pa nije mi smiješno, šta je smiješno? Evo šta je sad smiješno, jel? Pa mene evo na primjer smiješno, kod ta sad mi smiješno, što Brud ništa nije presmiješno. Kod ta me to smiješno. O čemu vi pričate? Šta je tema, el memi? Ništa vas nisam pofato. Joj, koliko si ti glup, frajer, Brada ba. Ma meni je smiješno ba što si ti glup, Brada, sam šta ne spoljavam emocije, kontaž ba. Šta je vama evo smiješno, momci? Sjećate li se, jeste li se ikad baš ono ismijali? Pa ja sam oplako kad sam Hangover vicu gledao, to me baš presmiješalo. Šta si gledao? Pa Hangover vicu. S mojim si furo špicu. Ne. Nad lipom 38. Ma meni su realno svi ovi mangupi što se šire po gradu smiješni, ma presmiješni su mi ba. Ma meni je Helen Nase radio show predobar. Beton. Kaki bolan oni retardi, baš tačela gagara guzio moja sestru ba. E kakav si ti, Bruda, kompleksaš. Šta sam ja? Ja kompleksaš, jel? Ti možete ufati mjarte,